L'Algérie a fait beaucoup d'investissements pour promouvoir l'emploi. Elle a beaucoup de dispositifs, l'ANEM, l'ANSEJ, le CNAC. Alors, qu'est-ce qu'on peut faire, nous, comme PNUD? Promouvoir une dynamique de développement économique local, que ce soit à travers l'étude des secteurs porteurs ou que ce soit à travers les formations qu'on a données aux jeunes et aux acteurs locaux. La diversification de l'économie est un agenda très prioritaire et nous voulons bien contribuer à cet agenda, mais dans la diversification de l'économie, la base est le développement des ressources humaines et la formation professionnelle des jeunes est un des sujets très importants. Et pour cela qu'avec PNUD, nous avons décidé de financer le projet et pour la promotion des emplois pour les jeunes et pour promouvoir la formation professionnelle en Algérie. Et nous constatons notre coopération, ce programme est tout à fait réalisé avec beaucoup de succès. On a dédié une formation sur la gestion axée sur le résultat au comité local de l'emploi وكيفاش نفعلوا هذا ال comité باش يكون هو يعني au niveau local, c'est le comité qui donne des propositions et qui valide tous les investissements يعني au niveau local et qui aide les jeunes يعني à statuer sur les investissements porteurs ou des idées de projets porteurs sur l'investissement de chaque wilaya, parce que il faut pas oublier, l'investissement il diffère d'une région à une autre et chaque wilaya a ses opportunités qu'on doit prendre en considération dans l'orientation des jeunes vers des investissements et des idées de projets porteurs au niveau local. Je crois que le point le plus important sur lequel on a beaucoup insisté, c'est comment développer au fait ce qu'on appelle le dialogue social au niveau du territoire, en vue d'inscrire les questions de promotion de l'emploi dans la dynamique de développement local. Donc ces deux formations que nous organisons, ce sont des ateliers d'abord qui s'adressent à des personnes en activité, donc qui sont des responsables. Donc les méthodes pédagogiques, les méthodes de formation sont adaptées à ce public et donc elles sont basées essentiellement sur des définitions de concepts, des outils, et particulièrement de travaux pratiques. Donc on allie beaucoup le théorique et le pratique. Et le pratique prend une grande proportion à travers les exercices de groupe, les travaux de groupe, les rendus qui sont faits pour pouvoir être sûr que les participants acquièrent ces outils et ces techniques qui leur sont proposés dans le cadre de ces formations. 40 cadres institutionnels ont été formés. Sur les 40, 35, soit 87% sont allés sur le processus de certification et sont maintenant certifiés en tant que formateurs. Sur l'accompagnement des jeunes, on a eu 700 jeunes accompagnés sur la wilaya de Médéa et 500 jeunes qui sont accompagnés sur la wilaya d'Adrar. On a touché deux catégories de jeunes. Il y avait la catégorie de jeunes avant leur financement, avant le financement de leur projet, dont on les a formés sur les techniques de gestion. Et on a touché une autre catégorie de jeunes, c'est des jeunes qui sont en exploitation par rapport au marché public. كاين ناس كانوا يتعاملوا بطريقه عشوائيه، يقول لي انايا ما نستعملش carnet اصلا، وعلمناهم يديروا des tableaux، شغل مثلا كيف يشري الماده الاوليه، بشحال يشريها، منين يشريها، هذه هي حساب التكاليف بدقه. كاين ناس بزاف يتجهوا الاجهزه تاع l'ANSEJ، CNAC، l'ANGEM، بصح يقول لك انا المهم عندي دراهم، بصح ما يفيقش بلي حيلزم يدير تدريب. كاين ناس بزاف داو اموال طائله ومن بعد ما يعرفش كيفاه يسيرها، ومن بعد يولي من بعد يخسر هذوك الدراهم الكل، ما يقدر لا يسدد القرض ما هو ينجح في المشروع تاعو. من الاول ما كنتش منظم كاع، نخدمو هكذاك وشغل ماكش عارف كيفاش تتسوق ولا ماكش عارف كيفاش تماركي زعما les clients تاعك والدخل تاعك والمصاريف تاعك. كي درنا ال formation GERME هذيك كانت فيها فايدة كبيرة. فايده كبيره، والفايده ما تبانش زعما في شهر شهرين، في العام تاعك، مع التالي تاع العام تعرف ال résultat تاعك واش درت. الحمد لله درنا carnet وماركيت كاع الاعمال تاوعي، les clients تاوعي، المداخيل والمصاريف تاوعي. عندي خبره مده 8 سنوات في اختصاص نقش على الخشب. درت طلب في دار الصناعة التقليدية والحرف، عطاوني، استفدت من المحل، عطاوني ورشة هنايا. هي الفكرة تقدري هي تقولي الطموح تاعي باش نأسس، من بكري متمني ندير ورشة. الحمد لله ربي وفقني، وماذا بيا دوكا تكون عندي اتولي ما خير. الانسان يزيد يكبر ما يقعدش صغير. Bon، هذه الشركة المصغرة اللي بديتها انايا كنت يعني هذه تقريبا وراثة ورثتها، زعما مثلا جدي هو اللي كان يخدم، ومن بعد موراه بابا، ومن بعد انايا باش ديت هذه المهنه. انا وحده ما كانتش عندي expérience في هادو الصوالح تاع المناقصات وكيفاش تدخلي مناقصه وكيفاش ما عنديش خبره في هذا المجال. هذه normalement كيما في الدول الاخرين، normalement قبل ما نبدا المشروع تاعي normalement راني درتها، ماشي حتى انا نبدا المشروع ونولي في نص المشروع باش ندير هذه ال formation. Quelqu'un qui fait de la production, بلا la soumission, il ne pourra jamais faire d'extension, il ne pourra jamais s'agrandir. جات l'occasion, je me suis dit, une formation qui arrive jusqu'ici, puis le formateur est super bien, يعني يلحق لك l'information كيما يحب الخاطر. يجي entreprise يدخل chantier يخدم هذيك على احسن ما يرام، بصح كي يجي ال domaine تاع الوراقي ولا ال domaine تاع ال comptabilité ولا ال domaine تاع les impôts ما عنده aucune idée، ما عنده حتى فكره عليها. هنا في هذا الاخر فهمونا كلش، فهمونا كي نديروا نعمروا les soumissions، كي نديروا نتعاملوا مع les impôts، كي نديروا نتعاملوا مع ال maître d'ouvrage، كي نديروا نتعاملوا مع ال bureau d'études، كي النهار يكون يسويفيني ال bureau d'études ولا اي قطاع اخر. هنايا نعرف انايا كي نديروا ندخل معاه. الحمد لله كريتها في 2009 ورانا بادين نخدموا، الحمد لله رب العالمين، وفقنا ربي، ردينا الكريدي تاعنا 100%، ورانا ماشيين دركا في l'extension. راني بادي l'extension تاعي والحمد لله راه ماشيه الامور. ما كناش متعمقين في الصفقات العمومية، كنا نعرفوها سطحيا، يعني كاينه صفقه عموميه، واش فيها واش فيها واش فيها. دروك كي درنا هاد la formation تعمقنا فيها مليح وفهمناها مليح من كل النواحي، كل حاجه، كل صفقه، كل عرض واش عنده، واش فيه، الخصائص تاعو، الاحتياجات تاعو، وكيفاه نتعاملوا معاها. تخدمي في وحدك راكي راح تواجهي واحد الصعوبات كبيره، يعني الناس باش يتفهموها، يعني هما اصلا ما يتقبلوش ان امراه، بحال par exemple في chantier المقاول ولا الاخر تقول له خدم، دير هاك ودير هاك ودير هاك، ما يتقبلهاش. كيفاش انا مراه تعطيني اوامر؟ Déjà احنا 850 كيلومتر على عاصمة الولاية، أقصى الحدود في تيمياوين. وجيت كما تعديل القانون تاع الصفقات 2010 2015، ما كانش على بالي باش تعدل القانون. تعدل القانون وما كناش زعما ما كناش على دير، كنا نتعاملوا مع المؤسسات العموميه وهذوك على حسب القانون القديم. ما كانش اللي نوهنا تقريبا، حتى المؤسسات العموميه ما عندهمش درايه بالتعديل القانوني في مجال الصفقات. Ce projet, ce qu'on a appris dans le projet autonomisation et emploi des jeunes à Adrar et Médéa, on peut apporter un avantage et déjà démarrer d'une façon plus rapide avec ce qu'on peut retirer d'Adrar et de Médéa comme des bonnes pratiques et comme des opportunités et du suivi pour assurer la durabilité de ce travail. Notre Premier ministre a annoncé notre engagement de contribuer dans les années qui viennent, pendant 3 ans qui viennent, 30 milliards de US dollars pour l'investissement. public-privé et avec la contribution pour la formation des 10 millions des Africains. Et donc c'est un engagement assez ambitieux, mais c'est une volonté de notre gouvernement de contribuer au développement durable du continent africain. Je souhaite, après la finalisation de ce projet, c'est de réaliser et concrétiser ces actions sur les 48 wilayas. Ça veut dire qu'on doit faire bénéficier tous les jeunes entrepreneurs des 48 wilayas.